Bonjour. C'est au cœur de l'hiver que nous nous retrouvons pour ce temps méditatif qui s'offre à nous comme un temps d'intériorité, une opportunité d'accueillir et d'observer autour de nous et en nous la vie mise en tension par bien des paradoxes. Le cœur de l'hiver, d'ailleurs, pour vous, ça évoque plutôt le point culminant de la saison ou son point bas, un sommet ou une vallée profonde? L'Évangile pour ce dimanche, le récit de la transfiguration, laisse entendre qu'il faudrait renoncer à s'installer au sommet de la montagne et consentir à en redescendre pour emprunter le chemin de la passion, qui mènera à un autre sommet, celui de Golgotha. Mais peut-être vous sentez-vous plus en résonance avec l'aspiration de la Chandeleur, que se lève le soleil qui vaincra nos obscurités, que nous accédions au jour où disparaîtra la nuit. Une fois encore, c'est d'équilibre plus que de choix qu'il s'agit. Et c'est au cœur que se trouve le point d'équilibre. Au cœur de l'hiver, à la minuit, au cœur de moi-même. Là où des réalités apparemment inconciliables se donnent la main et m'emmènent, m'entraînent dans leur danse, dans ma vie. Parole, silence. Un autre de ces paradoxes dont nous sommes sans cesse spectateurs ou acteurs de leur apposition au lieu de leur opposition, de leur conjugaison peut naître une vérité ou le contraire. Mein Jesus schweigt zu falschen Lügen stille. Cet extrait de la Passion selon saint Matthieu veut nous mener des paroles au silence et du silence à la parole. C'est une de mes découvertes récentes que je vous offre en partage avec cette version orientalisée de l'œuvre de Johann Sebastian Bach. المسيح سجى في وجه النميمة أغضى هذا درس علمنا إذ شاء بنا متناهي الرحمة عنا لعذاب الصلب رضا إن أخنى الدهر علينا وجار فعلينا مثل المسيح أن نلقى
بكل هدوء Nous sommes en attente de paroles. Je suis en attente de paroles. Pas de suppositions, pas de rumeurs, pas de propos de table ou de comptoir, pas de discussion non plus, ni de débat. Je suis en attente de paroles. Je l'ai écrit avec un P majuscule. Paroles qui disent quelque chose, un sens, une perspective, là, au milieu de tant d'incertitudes. Paroles qui donnent structure et orientation dans le désert de ce temps incertain. Paroles qui fassent taire le silence assourdissant, le brouhaha de tous ces riens pleins de vide qui ne font que remplir le vide. Tous ces riens vides de tout qui nous vident, c'est évident. Moi, je suis en attente de silence. Silence, beau, bon et vrai, quand bien même il serait relatif du point de vue des décibels. Silence profond et infini, quand bien même il serait minuscule dans sa réalité spatio-temporelle. Je suis en attente de silence qui me parle, quand il me permet de contacter dans mon espace intérieur pureté et clarté, la structure que j'incarne, la structure que fondamentalement je suis. Je suis en attente de paroles. Je l'ai écrit non seulement avec un P majuscule, mais aussi au pluriel. Non pas que je sois en attente de profusion de paroles, mais bien plus de la pluralité de paroles. Le silence que tu attends et dont tu parles si bien que, manifestement, tu le connais déjà. Oui, ce silence est indéniablement une des facettes de la multiplicité de paroles que j'attends. J'aime la pluralité. Parole avec un S. C'est pour moi une des conditions qui valide le P majuscule. La pluralité inclusive d'une certaine multiplicité, au-delà des frontières de nos conditionnements clivants et limitants. Toute parole qui m'emmène au-delà du moi-même que je crois être, vers la découverte de celui que je suis véritablement, est une facette parmi d'autres, une facette comme les autres, une facette égale aux autres, une facette de la parole avec majuscule et au pluriel, de la parole plurielle et majuscule, de la parole qui me délivre de moi-même et des circonstances extérieures pour me faire vivre libre au cœur de ce temps, au cœur de mon humanité, au cœur de l'hiver. Des puissances paisibles et fidèles m'entourent, me consolent sans répit. Je veux demain et pour l'année nouvelle être avec vous, guidé par ces esprits.
Mais le présent est là qui nous oppresse. Le temps, ô Dieu, sur nous pèse si lourd. Donne la paix à nos cœurs en détresse et le salut promis depuis toujours. Protégés par des forces bienveillantes, nous attendons en paix ce qui advient. Dieu offre sa présence vigilante, la nuit, le jour, chaque nouveau matin. Et si la lourde coupe amère passe, pleine de souffrance jusqu'à ras-bord, nous y verrons un signe de ta grâce et ne tremblerons pas devant la mort. Tu veux encore éclairer notre histoire, l'illuminer d'un grand rayon de joie. Du passé nous ferons alors mémoire, et nos vies entières seront à toi. Protégés par des forces bienveillantes, nous attendons en paix ce qui advient. Dieu offre sa présence vigilante, la nuit, le jour, chaque nouveau matin. Que chaude éclair brille la lumière qui a visité notre obscurité. Par ton amour, si cela peut se faire, donne-nous la joie de nous retrouver. Dans le silence alentour impossible, que sonne pour nous pleinement le chant d'un monde qui nous entoure invisible, la louange du cœur de tes enfants. Protégés par des forces bienveillantes, nous attendons en paix ce qui advient. Dieu offre sa présence vigilante, la nuit, le jour, chaque nouveau matin. Dieu offre sa présence vigilante, la nuit, le jour, chaque nouveau matin.